Уе зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ма бон нӕ равдысты. Раззагдӕр проекттӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ равдисын Минеральные воды горӕты кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Кавказаг инвестицион форум ӕртыккаг бон. Нӕ республикӕйы делегаци бафыстой ахсджиаг бадзырдтӕ хатдзӕгты тыххӕй цалдӕр минут фӕстӕ. Уырны нӕ, ацы программӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорзырдӕм кӕй фӕзындзӕнис, сывӕллӕттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ кӕй фӕпарахатдӕр кӕндзысты. Актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонын, чъиритӕ цӕттӕ кӕнын сахуыр уӕвын ахӕм цымыдисаг программӕ ӕнхъӕлмӕ каст санаторий Осетия этнокультурон рады архайджытӕм. Бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Джызӕл ӕмӕ Ногиры хсӕн фӕндаджы уадздзаг цалцӕг кӕнынц йӕ дӕргъ 2 километрӕй фылдӕр. Цавӕр къӕпхӕныл сты ныртӕккӕ куыстытӕ, уыимӕ сӕ кӕд фӕнд кӕнынц кӕронмӕ сӕххӕст кӕнын. Минводы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Кавказаг инвестицион форумы ӕртыккаг кӕронбӕттӕн бон. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй дзы Цӕгат Ирыстоны делегаци архайы регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй. Республикӕйы стенды нӕ инвестицион хъомыс, культурон ӕмӕ национ хъӕздыгдзинӕдтӕ. Регион ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыста бӕстӕйы раззагдӕр куыстуӕттимӕ. Абон регионы стенд федта бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Сергей Меняйлойӕн радзырдта республикӕйы раззагдӕр проекты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Кавказы инвестицион форумы кӕронбӕттӕн бон рауад хъӕздыг, аив ирхӕфсӕн программӕ дӕр. Стъараполы крайы стенд алкӕмӕн дӕр цымыдисаг уыд, сси зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Делегаци равӕрдта регион хъуыстгонд цы нозтӕй у, уый. Бынаты сӕ уыд адӕй фенӕн ӕмӕ сын аргъ скӕнӕн. Адӕмы рӕгъмӕ ма рахастой чысыл компаниты брендтӕ, уыимӕ ма фӕнысан кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтартӕн ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн иу аргъ кӕнын кӕй хъӕуы. Хуссар Ирыстоны делегаци та форуммӕ ӕрласта цалдӕр раззагдӕр проекты. Дургуыст кӕныны завод, сӕны ӕмӕ консервты продукци ӕмӕ ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц. Сентябры дыккаг хайы Цхинвалы ацӕудзӕн ноджы иу инвестицион форум. Представили, рассказали про форум, который мы собираемся провести, первый инвестиционный международный форум в Цхинвале во второй декаде сентября. Мы пригласили премьер-министра Российской Федерации, и он подтвердил, сказал, что российская делегация будет в числе других, тоже приедет к нам на форум. И мы хотим вот эту волну позитива продолжить, провести форум, улучшить инвестиционный климат. И я хочу вот поделиться с нашими братьями Северной Осетии, что есть такой стереотип про инвестирование. Мы хотим сломать стереотипы и рассказать, что сегодня Южная Осетия открыта для инвестиций. Цӕгат Ирыстон та дӕсны специалисттӕ цӕттӕ кӕныны фӕдыл скодта ноджы иу къахдзӕф. Сергей Меняйло Хуссар федералон университетимӕ бафыста бадзырд. Ӕнгом ахастдзинӕдтӕ ӕххуыс уыдзысты ног нымӕцон тыгъдад аразын ӕмӕ педагогты зонындзинӕдтӕ парахат кӕнынӕн. Кавказы инвестицион форумы ӕртыккаг бонӕн хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ, хицауады сӕрдар Дзанайты Барис фӕнысан кодта форумы ахадындзинад. Сӕйрагдӕр та республикӕйы инвестицион хъомысы тыххӕй базыдтой фылдӕр амалхъомтӕ. Архайджытӕ цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй ӕнӕмӕнг фидӕны пайда кӕндзысты. Самая главная задача – создать комфортные условия. Ну, комфортные условия мы уже много лет создаем. И сегодня это отмечает и Агентство стратегических инициатив. Республика занимает 16-ю позицию по своей привлекательности ну, в формате всех субъектов нашей страны. Ну и, конечно же, еще раз скажу, это очень хорошая площадка для диалога, для обмена опытом. Ну и, в принципе, мы видим те достижения, результаты, которые сегодня фиксируются. А теперь самое главное – это все обобщить, ну и, конечно же, сопроводить до логического завершения. Фӕнысан кӕнын хъӕуы мадзалы архайджыты хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Нӕ стенд уазджыты базонгӕ кодта нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕимӕ. Уымӕй уӕлдай ма ирон хӕринӕгтимӕ. Ацы бынат бабӕрӕг кодта бирӕ адӕм. Чъиритӕй саходын фӕндыд се ппӕты дӕр. Форумы архайӕг дӕр ӕнӕмӕнг базыдта бирӕ ногдзинӕдтӕ, уыдонӕй спайда кӕндзӕн йӕ гӕнӕнтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн. Кавказы инвестицион форум кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ацы ӕртӕ боны уыдысты пайдаджын. Регион бафыста бирӕ ахсджиаг бадзырдтӕ. Фӕзуаты ахадындзинад ӕрвылаз рӕзы, ӕвдисӕн у Цӕгат Ирыстоны алы къабазы райрӕзтӕн. Дзадзойты Фатимӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Алена Чепкова, Кокойты Илита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ дӕттӕн рӕстӕг йӕ тӕмӕны бацыд. Скъолатӕ рауагъдонтӕ бӕрӕг кӕн, скъолаты рауагъдонтӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ. Абон рауагъдонтӕ ныффыстой экзамен математикӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕлварӕнтӕм сӕрмагондӕй байгом кодтой 17 пункты. Уыдон иууылдӕр ифтонггонд сты ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Алкӕцыйы дӕр рад хастой медиктӕ ӕмӕ психологтӕ. Ацы аз бындурон математикӕйы хӕслӕвӕрдтӕ баххӕст кодтой 2430 скъоладзауы профилон дӕттынц 1249-ӕй. Хатдзӕгтӕ сбӕрӕг уыдзысты дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ. Сегодня экзамен. Абон фӕлварӕн фыссынц бындурон математикӕйӕ 254 адӕймаджы, куыд горӕт, афтӕ районты дӕр. Ӕдӕппӕтӕй бацӕттӕ кодтой 18 аудиторийы. Уыдонӕй цыппар сӕрмагондӕй хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕн, иу аудиторийы 15 ахуырдзауы. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн афонмӕ. Республикӕ ныридӕгӕн райста газуарӕн гӕрзтӕ. Ныртӕккӕ «Газпром» специалисттӕ Цымийы хъӕуы зӕронд кусӕнгӕрзтӕ ивынц ног ӕмӕ хъомысджын прибортӕй. Нырыккон домӕнтимӕ системӕтӕ бынаты ӕххӕстӕй апарахат кӕндзысты. Уыимӕ ма хъӕу фидӕны куы рӕза, уӕддӕр фаг уыдзысты. Куыст ӕнӕкъуылымпыйӕ рацаразыны нысанимӕ ма сног кӕндзысты цӕстдарды автоматикон гӕрзтӕ дӕр. Уыдоны руаджы ма фӕфылдӕр уыдзӕн ӕдасдзинад дӕр. Модернизацигонд гӕрзтӕ ма сӕвӕрдзысты Дзӕуджыхъӕу, Ногиры, Балтайы. Ахӕм прибортӕ цӕрджыты удӕнцойӕн ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты. Сӕ сӕйраг нысан цъӕх артаджы ӕлхъывдад иу ӕмвӕзадмӕ ӕркӕнын, механикон броны йӕ сыгъдӕг кӕнын, цӕмӕй пайдагӕнджыты газы прибортӕ ма сӕттой. Сегодня мы поставим новый ШГРП. Далее будет подготовиться план работ для переврезки потребителей. Вот, людей предупредят заблаговременно. И в течение, я думаю, одного рабочего дня мы заменим, проведем переврезку старого оборудования на новое оборудование и запустим его. Горӕтгӕрон районы Джызӕл ӕмӕ Ногиры хсӕн цалцӕг кӕнынц фӕндаджы уадздзаг. Зӕронд уӕлцъар заууатмӕ рагӕрцыд. Бынӕттон цӕрджытӕ уый фӕдыл ӕппынӕдзух хъаст кодтой ӕмӕ объекты райдыдта бындурон цалцӕг. Ныртӕккӕ бынаты кусынц дӕсгай специалист ӕмӕ техникӕ. Арӕзтад цы къӕпхӕныл ис ӕмӕ дзы куыстытӕ кӕд фӕуыдзысты, уый тыххӕй нын дарддӕр ӕрмӕг. Фӕндаг стыр дзыхъхъытӕй нӕ зыны, ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп рагӕй нӕ дӕтты. Бынӕттонтӕ дзы ахӕм уавӕртимӕ ныр бирӕ азты пайда кӕнынц. Джызӕлы цӕрӕг фӕллойы ветеран Реуазты Барисыл 92 азы цӕуы. Нӕлгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй фӕндаг ахӕм хуызы бирӕ рӕстӕг ис. Хорз ма йӕ хъуыды кӕны, хӕдзар амайгӕйӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ цы къуылымпыдзинӕдтимӕ ласта, уый. Надо было быть каким-то водителем самого высокого класса, чтобы или машину не сломать, или аварию не сделать. Вот такие выбоины кругом. Бынӕттон цӕрджыты курдиат фехъуыстой. Джызӕл ӕмӕ Ногиры хсӕн фӕндаг бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Ныртӕккӕ специалисттӕ цӕттӕ кӕнынц фӕндаджы бындур. Хицӕн хӕйтты ӕвӕрынц фидаргӕнӕн цӕджындзтӕ. Ӕрвылбон арӕзтадон фӕзы архайынц 35 адӕймаджы. Пайда сын сты техникӕйы 20 иуӕджы. Проектом предусмотрена полная замена основания с укладкой двух слоев асфальтобетонной смеси. Также на этом участке две водопропускные трубы, которые мы будем проводить замену колец и входных и выходных оголовков. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Дыууӕ цъарӕй дзы байтаудзысты асфальт-бетон. Фыццаджы бӕзн уыдзӕн 8 сантиметры, дыккаджы та ӕхсӕз. Фӕндаджы кӕнд ӕмткӕй уыдзӕн 2 километры. Ныртӕккӕ цалынмӕ цалцӕг цӕуы, уӕдмӕ уал цӕрджытӕ пайда кӕнынц Ӕрхонкӕйы уылты фӕндагӕй. Фӕлӕ уый рӕстӕгмӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕрджытӕ уавӕр ӕмбарынц. Бузныг сын зӕгъынц сӕ фӕллойы тыххӕй. Рацарӕзты фӕлгӕты ма бынаты базилдзысты фӕндаджы былтӕм ӕмӕ ахизӕнтӕм. Специалисттӕ ма сӕвӕрдзысты фӕндаггон нысӕнттӕ ӕмӕ гӕрӕнтӕ. Ӕппӕт мадзӕлттӕ фӕуынвӕнд кӕнынц афоныл, фыццӕгӕм октябрьмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Басаты Хъазыбег, Кокойты Элитӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Куйбышевы номыл уынджы ивынц дондзӕуӕн хызтӕ, бындурон цалцӕг донцъирӕн ӕмӕ дондӕттӕн республикон куыстуат кондадон программӕйы иу хай. 300 метры уаццаг Шегринайы уынгӕй Пушкинская уынджы онг бригадтӕ арф къахынц, цӕмӕй дзы дарддӕр полиэтиленӕй конд хӕтӕл ауадзой. Йӕ диаметр 300 миллиметры. Дзӕуджыхъӕуы центрон хай донӕй цы хӕтӕл ӕфсӕста, уый ивд нӕ уыд 1980 азты райдианӕй. Уый аххосӕй-иу арӕх къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрд. Куыстыты гуырахст стыр у, уымӕ гӕсгӕ бынат архайы дыууӕ бригады. Рацарӕзт фӕуынвӕнд кӕнынц дыууӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Помимо этой новой центральной линии водовода, также будут проведены две линии нового водопровода диаметром 160 миллиметров и диаметром 90 миллиметров, которые будут проходить по краям улицы для переподключения абонентских водов со старой линии на новую. После того, как на данном участке будут завершены все работы, мы перейдем к следующему участку, который будет проходить от улицы Щегрина до улицы Ватутина. Цӕгат Ирыстоны дӕлдондзогтӕ сыгъдӕг кодтой Сау денджызы акватори. Ӕрвылбон цыфӕнды боныхъӕды дӕр иртӕстой мӕр. Сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй пайда кӕнгӕйӕ, уӕлцъар змисӕй сыгъдӕг кодтой мазут равзарынӕн. Нефты продукттӕ ссаргӕйӕ сӕ-иу голджытӕм къухӕй сӕмбырд кодтой ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ уӕззӕуттӕ исӕн чыргъӕдты фӕрцы уӕлцъармӕ систой. Куыстыты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕныны тыххӕй та пайда кодтой донӕй бӕрзонд ӕлхъывдадимӕ иуӕй сарӕзтой змисимӕ ӕмӕ-иу афтӕмӕй чъизитӕ фӕхицӕн сты. Ӕмбырдгонд мазут дарддӕр лӕвӕрд ӕрцӕуы денджызон службӕмӕ утилизаци кӕнынмӕ. Дӕлдондзогтӕ куысты разӕй бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц сӕхи. Уӕлдай ӕргом аздахынц гӕрзты уавӕрмӕ, цӕмӕй дзы мазут ма бахауа. Ӕфснайӕн зиумӕ архайдтой Цӕгат Кавказы агурӕн ирвӕзынгӕнӕн регионалон къорд. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы специалисттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагерь «Звездочка» сарӕзтой басгӕрст зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ дзы куыд ӕххӕст кӕнынц, уый фӕдыл. Федтой зӕлдады системӕйы бахъуыды рӕстӕг бахъуаджы рӕстӕг рахизӕнты электронон гӕрзты уавӕр, зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнынӕн фӕрӕзтӕй ифтонгад, Бӕстыхайы эвакуацийы пълан специалисттӕм фиппаинӕгтӕ нӕ разынд. Лагерь дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Сӕрдыгон кампанийы агъоммӕ ахӕм рейдтӕ арӕзт цӕуынц республикӕйы сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагерьты се ппӕты дӕр. Сӕрдыгон фӕлладуадзӕн лагерь этнокультурон фӕлтӕр Иры фидӕны архайджытӕ зонгӕ кӕнынц актеры дӕсныйадимӕ, фӕлварынц ирон чъиритӕ цӕттӕ кӕнын ӕмӕ мультфильмтӕ аразын. Ахуыртӕ авдӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы скъоладзаутӕ. Алы рады дӕр вӕййы 35 лӕппу ӕмӕ чызджы. Кӕстӕрты ӕргом здахынц фыдӕлты культурӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ ирон ӕвзаг хуыздӕр ӕмӕ арфдӕр базонынмӕ. Ӕрвылбон цымыдисаг экскурситӕ ӕмӕ фысджытимӕ, актертимӕ, нывгӕнджытимӕ ӕмӕ зындгонд спортсментимӕ фембӕлдтытӕ. Программӕйы сӕйраг хӕс – сывӕллӕтты зӕрдӕты гуырын кӕнын уарзондзинад мадӕлон ӕвзагмӕ. Ахӕм лагерь хорз уыд, ам ахуыр кӕнынц ирон кадджыты тыххӕн, нӕ историйы тыххӕн раздӕр куыд уыди. Мемӕ сменӕйы чи кӕстӕр иронау хуыздӕр кӕстӕртӕ нӕ мам-иу гыццыл куыд фӕлӕууой, ӕз афтӕ ӕнхъӕл, ну, райдайджысты иронау зонын. Рад цӕуы санаторий Осетия-йы бындурыл сценикон аивадыл кӕстӕртӕ ахуыр кӕнынц ирон театры актертӕ. Анимацитӕ саразыны сусӕгдзинӕдтӕ базонынц проект «Операция анимацийы» автор Хабӕты Альбинӕйы фӕрцы. Фӕлтӕрты кӕронмӕ бацӕттӕ кӕнынц хи мультфильмы презентаци Иры фидӕн сӕргондимӕ этнокультурон рад арӕзт ӕрцӕуы ӕрвылаз регионы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнынц лагеры дарддӕр сменӕтӕ. Уырны нӕ, ацы программӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорзырдӕм кӕй фӕзындзӕнис, сывӕллӕттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ кӕй фӕпарахатдӕр кӕндзысты. Ӕмӕ фыццаг мӕ фӕстаг сменӕ нӕу, ӕнхъӕлмӕ ма нӕм кӕсы ноджыдӕр дыууӕ сменӕйы. Иннӕ сменӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм номхыгъдтӕ, кӕй фӕнды, уый хъуамӕ бадӕтта йӕ гӕххӕттытӕ министрадмӕ. Ис нӕм ӕнӕмӕнг иу ахӕм критерий. Хъуамӕ сывӕллӕттӕ дзурой иронау. Иннӕ сменӕйы сывӕллӕттӕ хъуамӕ дзурой иронау ӕмӕ сын хъуамӕ уа кады гӕххӕттытӕ, ӕнтыстытӕ, сертификаттӕ, уыдон нӕм хъуамӕ ӕрбахӕссой. Ер уыцы сывӕллӕттӕм дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыцы сменӕйы сывӕллӕттӕм дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг программӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, йӕ ацы сменӕты 100 сывӕллонӕй фылдӕр архайдзӕнис. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕртты хъусут ӕмӕ дзӕбӕх ут.